วันนี้โยมที่มาวัดนะจะเป็นคนละกลุ่มกับโยมที่มาตามปกติ Today, the people who come to the temple, the group may be different from the other groups that come at other weeks. Many who come here today are here for the ceremony to make merit. To make merit is good. It's not good. Especially that in the future, each one of us will have fewer and fewer relatives. And after we die, no one will make merit for us. So we have to make merit ourselves. Many people do not believe in the next life. And they think that after we die and that's it, there's nothing else. This is a very wrong view. It's called in Thai Ucheta Titi. Those people with this view that after they die, they will be born as the hell being or animals in animal realm. Why are they in hell? Because many of them, since they believe that there's no consequences, that's it after they die. There's only one life. So they are not refrained from doing any bad things. So they just do whatever they please. So they would go to the lower realm after they die. The other group, they would be born as animal because although they don't do any bad things, but the mind is lost all day long. Luangpo does not know how to prove this, but you can know this yourself if you practice a lot. Do you want to see how you can see this truth? You have to practice Kaṭhina meditation and focus at the light. If you're skillful, you can focus at the light directly. But if you're not skillful, you can start with the breathing meditation until the mind is stable enough and then the light appear and then you can stay with the light. But Luangpo does not recommend that you practice this way because one can easily get lost when you see visions. You don't know what is truth, what is just your mind creating the images. When you see the angels, it can be the visions created by the mind, or it can be the truth. It can be the real angels. It is hard to prove if it's real or not. Or if you are able to see hell or heaven, and then you might wonder if the vision you see is real or not. The Lord Buddha taught us that if you are not having too much ego, it is better to believe it for now, although if you don't see it, and practice, keep the moral precepts and practice as much as you can, and make a lot of merit, make offering to practice being selfless. Uphold the moral precepts so that we refrain from harming others, harming yourself, and to practice to develop our mind. At first, we develop our mind to attain happiness, fulfillment, peacefulness, and then we develop our wisdom. Then you will see that living in the world is kind of like living in a dream.
Once you wake ถึงวั up, นหนึ่ง the dream ของที่เคย dissipates, มี the, ของ the ที่เคย dream เป็น falls มันก็ away, หายไปหมดนะไม่มีอะไรเหลือกระทั่งร่างกายของเรา and when we die, เนี่ย there's nothing else ค่อยๆ left, ภาวนา not นะ even เรียน our รู้ own ความจริง body. ของร่างกายของจิตใจคือของ So ชีวิ let's ตเรานะ practice and start to learn พอรู้ about the แจ้งเห็น truth จริงนะใจมันก็คลาย of ความยึ our ดถือ life, of our ไม่ body ยึด and ถือ our ไม่เห็น mind. แก่ตัว When we see the truth, ภาวนาดี we become ๆ dispassionate แต่ไม่เห็นแก่ and ตัวเลย we นะ can let ไม่ go. เห็นว่ามี And ตัว the ด้วย more ซ้ำ you ไป can let go, you สิ่ง become ที่เรา more รู้สึกเป็นตัวเรา selfless. ตัวเรานะเหมือนแค่ความฝันนะพอตื่น Like ขึ้นมา the ก็หาย things หมด that we เนี่ยถ้า think ภาว that นา is นะเรา us, จะเข้ามาถึงตรงนี้ actually there's no อย่าง us. แรกภาวนาแล้วใจสงบ There's no self. มีการภาวนาประณีตขึ้น So ไป the เรีย more น you รู้ความจริง practice, the more you ของ can ร่าง become กายจิตใจ selfless. มันมี The อยู่ more you ใน see ควา the มฝันเท่า truth, นั้นเอง the อย่างอื่ body น and ก็หายไป mind, หมด having them is kind of like you're in คิ a ดถึงคน dream. สมัยก่อน As นะ you รุ่น wake ปู่ up, ย่าตายายหรือ they รุ่ are น gone. สูงๆขึ้นไปอีกตอนเขามีชีวิตอยู่เขาก็เหมือนพวกเรา When นะ think about your เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์ grandparents, เดี๋ยวก็ดีใจเดี๋ยวก็ great-grandparents, เสียใจ they live just like us. บางคนก็ They live สะ every สมสมบัติไว้ day. มากมาย Some day is บาง happy, คน some ชีวิต day is ลำบากอด unhappy. อยากอะไร They เงี้ย have แต่ละคน accumulated ไม่ much เหมือนกัน wealth, much belonging, แต่สุดท้ายที่เหมือนกันก็คือ but at the ทุกคน end, ไม่มีอะไรเหลือนะ they มี lose แต่บุญบาป everything, ติดตัว just like ไป us too. หลวงพ่อไม่เคยส After ง we สัยเลย die, ว่าตายแล้ว there's สูญหรือ nothing เปล่า else left to hold on นั่ง to สมาธิตั้ง except แต่ for เด็กๆ our เข้าใจ wholesomeness and unwholesomeness ถ้า to คิดว่า carry ตาย with แล้วสูญ us. เนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิที่ร้ายแรงมา So ก if you think that if we die พว and ก that's ที่ it, there's เอาความ nothing ผิด else ชั่ว left, หน้าตาเฉ that ยทุก is วั a นเนี้ย very ไม่ wrong คิด view. ว่าชีวิตมันมีครั้งเดียว Those people who ตายแล้วก็หมดไปไม่เป็นไรเพราะงั้นช่วยยังไงก็ do ได้ bad เอาให้ things สบาย because ให้มีควา they มสุข think ก็แล้ว that กัน there's only one life. พวก So นี้รู้จัก let's แต่ความสุขอย่างโลกๆนะความ so สุข they ที่ think ต้อง they พึ่งอาศัย they คน they อื่น have พึ่งอาศัย to สิ่ง do อื่น everything to gain in this หรือ life. ต้องรวยถึงจะมีความสุขนะ Like those ต้อง people มี may think that ทรัพย์สินเยอะ happiness ๆมีรถ comes หรู from ๆหลาย wealth, คันอะไรเงี้ย comes มี from แฟนสวยๆหล่อๆมีลูก beautiful น้อย cars, ๆอะไรเงี้ย comes from เนี่ย ความ having สุขของคนใน beautiful โลกนั้นมันอาศั partners. ยคนอื่นหรืออาศัย The สิ่งอื่น happiness for the lay people in the ต้ world องเห็น most come รูป from เสียงกลิ่น outer รสสัม things ผัสนะจะ that ต้อง you เป็นข have องดี to สัมผัส contact ต้อ with ง the นุ่มสบาย outer sensual เสียงที่ได้ contacts ยินต้อง to เพ make you ราะๆ happy. นะถึง You จะ have พ to อใจ hear beautiful voices งั้ to น make you พวก happy. นี้จะแสวงหาความ So สุข they อย่างโลก search โลก and search ภา for ษา the พระ worldly เรียกว่า happiness. แสวงหากามสุขความสุขจากการดูรูป The ห monk รือ call ไปดู this ซีรีส์อย่างเงี้ยความสุข happiness จากการฟัง from เสียงอย่างไปฟังเพลง sensual เพราะๆถู contacts. ก Like อก you ใจ want to hear ความ beautiful สุขจากกา sound, ร you ดม want กลิ่น to listen to หา music, น้ำหอ you ม want ถู to กใจมี smell แต่หอม beautiful smell. นะหาดอก So ไม้ you have ของ to หอม seek for มาประดับ perfume นะ or ความสุขจาก flowers การลิ้มร to ส decorate yourself, หาของอร่อยที่ชอบ or ใจ you มา have กิน to find happiness ความ from สุขจาก eating การได้สัมผัส delicious ที่ food สบายใจ because you want good มี taste. ความสุขทางร่างกายนะแล้วใจมันสบาย You want to หา be เสื้อผ้า pampered นุ่ so มๆ the มาใส่ body is happy. You ถ้า want ห to น้า seek ห out นาว for มี soft เสื้อผ้า cloth, หนาๆมาใส่ or ห in น้า the ร้อน winter ก็ต้อง you มี need เสื้อผ้าบางๆ thick มาใช้ clothes อะไร to keep you เนี่ย warm, เป็ or นควา in ม the สุข summer you need จาก thin การ clothes to keep you สัมผัส cool, กับโลกข้างนอก comfortable. นะสัมผัสด้วยตาเห็น So the เห็ happiness นรูป depends สวยๆ on สัม the ผัสด้วยหู outside ดูเสียง contact, ที่ถูกใจสัมผัสด้วยกลิ่นนะสัมผัสจมูกด้วยกลิ่นนะ like สั the มผัสรสด้ว beautiful ยลิ้น sound, นะ beautiful เนี่ยสัมผัส smell, อะไรสัมผัสกลิ่น beautiful ด้วยจมูก sight, สัมผัสรสด้วยลิ้นนะสัมผัส beautiful taste, ความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็ and งด้วย beautiful ผิวหนังด้วยร่างกาย desirable เนี่ยเขา contact แสวง like หากันนะแทบเป็นแทบตายเลย cool เหนื่อย perfect เว temperature. ลาจะหาทรัพย์ส The มบั more ติ you มาเพื่อจะ seek มาแลกกับ happiness ค from วามสุขชั่ว outside, ครั้งชั่ว that คราว can exhaust เหนื่อย you. มากนะเนี่ย It ทำ is มาหา very กินเนี่ยถ้าเรา tiring. ทำมาหากินแบบรู้จักเพียงพออยู่พอกินเราไม่ต้องเหนื่อยมากฮะ If you work ถ้าหาเพื่อจะสะสมไปเรื่อยๆเพื่อจะได้มีค to วามสุข seek อะไรเงี้ to ย collect นะ wealth, ความสุขจากเขาเรียกกามคุณอารมณ์นะ this ของ happiness พวกนี้มันยั่ง from ยืน the sensual ความ contact, สุข it นั่น is ประเดี๋ยวประ only ดาวเอง temporary.
It is impermanent, and it also comes with burden. So if you are wise, you have the wisdom. We will not only seek happiness from these unsubstantial temporary things, or the mind that only happy with the sensual contacts. The more you learn, the more you practice, you will see that this is only temporary, it is impermanent. Or when you see your face that getting old, so you want to lift it up. So, or you seek happiness from looking beautiful. That is the happiness that is more refined than this worldly type of happiness. It is this type of happiness is peaceful, and the mind is not running after things all day long. It is more refined than trying to seek happiness from outer things. Outer things are only temporary. They do not last. Like wealth, after you die, the wealth is all gone. So what is the long-lasting type of happiness, that refined happiness? To gain this, you have to uphold the moral precepts. If you uphold the moral precept, your mind is peaceful. Comparing to other without the moral precepts, like those people who rob, who steal, their mind are not happy. Their mind are agitated all the time. Like you want other people's things, your mind is not happy. But if your mind is kind and want to share things with others, like for example, you have a lot of clothes and now is closing to winter time, you want to share, you want to give away some of your clothes to others, or even to animals, like to the dogs, then your mind is fulfilling, happy when you see others happy. This is the happiness from offering, from giving. When you see people are hurt, if you donate your blood, your mind is happy to give the blood and help others. Or if you forgive someone that you were mad, very, very angry with, this is another type of offering. It is forgiving others. So the offering, the giving, that's not always required that you give away money or things. If you forgive others that you were angry with, this is another type of giving. Your mind is wholesome. This is also another type of merit, making merit. For you who come to the temple, make the offering or build the monastery, and your mind is happy because you are making merit. If your mind is tainted with greed, that you think that, oh, I'm giving away money, then I should be rewarded with winning a lottery. This is making the merit with greed. It will result in not a lot of wholesomeness, not a lot of merit. But if you give with the pure heart, like you don't have a lot, but you want to share, that is a lot of merit. In the Buddha time, Sariputra, one of the Buddha's main disciple, he meditated
for a long time, and after he exit the meditation, if you make an offering right after his long meditation because he hasn't eaten, that is a lot of merit. So Sariputta know this. So he, after he exit the meditation, he walked toward this man who was poor. The man saw Sariputta. He didn't have a lot of anything. He only had little water. But this man wanted to give Sariputta water. And this little water had a lot of merit, carry with it a lot of merit. So if you want to make an offering, don't make it with greed. Make it with the mind that you want to help others. You want to help Buddhism to keep going. There was a big police general who came to the temple and wanted to make a donation. And as he made the donation, he wished to get promotion, even a bigger promotion, but he didn't get it. If he make this, if you make an offering with greed, that will result in a small merit. But if you make the offering with the mind that is generous, that is pure, that is peaceful, that result in a lot of merit. Another example, if your mind is content, if you're married for a long time, your mind is neutral and happy. You're not looking for others outside your marriage. Your mind is peaceful. Or if you're not drinking, or you're not under the influence of any drug, if you still drink, let that go, and then your mind will be, your life will be more peaceful. So make offering, practice. Practice is the best way to gain happiness. If you don't know how to practice, you can start with chanting, keep chanting. You don't have to hope for feeling peaceful, just chant and think of the Buddha. If you don't know the Buddha, you cannot think of him, then you can think of any of the Buddha statues that you like. Those is a symbol that reminds us of the Buddha. The Buddha has a lot of goodness in him. You can contemplate on that as you chant. Although he had passed on a long time ago, for 2,500 years ago, but his goodness is still here. You can think of his goodness. He is pure. He is the wisest. He found a way to be liberated from suffering, and he shared this path with others. If you practice well, one day your mind will be liberated from suffering, although your body may still suffer, but your mind will no longer suffer. So if you cannot think of the Buddha, look at the Buddha statues and that you like, and then your mind will be happy. Sometimes you have joy arising in your heart. But if you
bound to the Buddha statue and begging to win a lottery, that will not yield in the refined happiness. เพราะเรายังภาวนาไม่ถึงขั้นถ้าเราภาวนาได้ธรรมะนะเราจะรู้เลยว่าในโลกนี้ Even though you can attain enlightening, you will see that nothing else matters but Dhamma, not the money, because one day all this money will belong to others. But Dhamma can stay with you if you can attain Dhamma. When you die, you will not waver. You will not be afraid. You will not be afraid what's next after death. It's like a butterfly that you are just leaving this shell and go on to the better one. Your mind will be brave, joyful. The moment that when we die, if you have Dhamma in your heart. So if you don't know what to do, you can start with doing the chanting. You don't need to choose the chant, the verse that is too long. Just and let the mind stay with the verse. When Luangpu was young, Luangpu lived by the canal, and he liked to look at the water. His mind was calm when he looked at the water, and then he looked at the reflection of the moon on the water. His mind was happy. When the mind is happy, then the mind is peaceful. If you want peace, stay with the object that you are happy, that the mind is happy to stay with. Don't search the way to make the mind still or to make the mind peaceful. Choose the object of meditation that make you happy and stay with that object of meditation. Luangpu liked to look at the water, and also Luangpu liked to look at the fire. But you have to be careful with fire. So Luangpu light the candle and look at the flame. Luangpu liked to look at the flame, and his mind is peaceful as he looked at the flame. His mind was happy. If you look carefully at the flame as you light the candle, you will see that the flame color from each one in the flame it has a different color gradient. But Luangpu does not recommend that if you do not have good sati and you look at you and you practice Kaṭhina type of practice, you may have different visions, like you might see a ghost. It can be real, or the mind create the vision on its own. So seeing any vision is not important. But the important point is to know how you react, how you feel when you see the vision, how the mind react to different vision, different contacts that you come into contact with. Another way is to practice is to know so that this body is breathing. As you breathe in, know so. As you breathe out, know so. Know that the body is breathing in and out, and the mind will be calm, and you will have sati. So this way of practice is good. Or if you feel exhausted as you practice the breathing meditation, somehow some people feel tired as they practice breathing meditation, although we are breathing all the time. But as you observe the body breathing, you can see that the chest or the stomach rise and fall. So the body is moving all the time. Or you can observe the body moving, because it is moving all the time.
the mind will not stray away from the body that is moving. As the mind stay with the body that's moving, it becomes peaceful, happy. When you search for happiness from outside, it comes with recklessness. But if you stay with the object of meditation within yourself, it gives you peacefulness. วัดไปช่วงยาวๆนะมีธุระทางบ้านต้องออกไปเมื่อญาติผู้ใหญ่ตายแล้วออกไปร่วมงาน For many monks who first ordained at the temple, when they first ordained, they complained about, oh, the life of monastery is very hard. But after a while, they needed outside. They needed to visit their family. As when they went to visit their family, they hurry and ran back to the temple because outside is very chaotic. As the monastery life is very peaceful. If you practice and gain wisdom, the wisdom is meaning that you see the truth of the body and the mind. This can come from practicing knowing so of the body and the mind. Keep knowing so, keep being aware of the body and the mind. Often, you will gain the wisdom. For example, you will see that why when we breathe in, we have to breathe out. Because without breathing out, the body suffers. So if you observe the body working as it is, you will see that it is always pressure to change. It is always suffer. Like the body needs to defecate. It needs to be fed. So the elements within the body move all the time, changes all the time. Like if you observe the wind, the air that we breathe in is cool, but as you breathe out, it is warm, it is hot. So the elements is going in and out of the body all the time. The body is unsubstantial. When you see this, we become dispassionate of the body and we can let go of the body. And the more you practice, you can observe the mind. And then you will see that the mind changes all the time. Sometimes the mind is aware, sometimes the mind is lost. Happiness, unhappiness arise all the time. It cannot be, we cannot prevent the feeling from happening. So the mind is also not under our control. It is non-self. If you keep knowing so of this, if you keep knowing so of the mind, one day you will see that the mind is also not us. The mind is just a knowing element that know. All this is just element. So there's no us. Everything is just elements. What we call it, that is us, itself, is not true. The body and the mind are not us. The suffering that is with the body and the mind, since the body and the mind are not us, then the suffering that comes, that is the body and the mind, is also not us. So there's no suffering. When we get sick, if we feel that this body is us, we feel that we suffer. Because the body suffers, then we suffer. But if we have the wisdom, we will see the first level of understanding of the right view is that you will see that there's no us. And then the next level of the right view is that you will see that the body is suffering. And the last stage of the wisdom of the right view is that
the mind is also suffering. It is not us. And we become dispassionate of the mind and we can let go of the mind. They will bring us tremendous happiness because there's no more suffering. You see the truth. If you accumulate enough wisdom and you will understand, you will see the truth of the body and the mind. So there's no more suffering. Because since the body and the mind are suffering and you let go of them, then there's no more suffering left. Today is Kaṭhina ceremony day. Kaṭhina ceremony day. The ceremony itself is quite short. It does not take long. There's no parade for this ceremony. Buddhism actually is very simple. We don't need a lot of ceremonial events, but those events can help others to stay with the religion. And so once the people attend the ceremony, they might see what the monks do and started to have more faith. But we do not need that. The more you practice, the less ceremony you will need. Can the temple survive without this Kaṭhina ceremony? Yes, they can. If the monk asks you to give them the robe or to make offering, don't give them anything that is breaking the monk's regulations. Now we have returned to the Kaṭhina Robe offering ceremony of the year 2025. The offering, the total is 6,900,000 baht that people make the offering together. Anumotana to everyone. So now let's chant to pay respect to the Dhamma together. Sawakhato Bhagavata Dhammo Dhammang Namasami. Sawakhato Bhagavata Dhammo Dhammang Namasami. Supatipanno Bhagavato Sāvaka Saṅkho Saṅghang Namami. Supatipanno Bhagavato Sāvaka Saṅkho Saṅghang Namami. Visung Lakhanataya Ti Saranena Saha Panca Sira Niyajama Thutiyampi Mayang Phante Visung Lakhanataya Ti Saranena Saha
ปัญจศีลานิยาจามาตาติยมปิมะยังพันเตวิสุงลักขณา Now it's a chanting to promise to uphold the 5 precepts. ปัญจศีลานิยาจานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณะขมนังนิติตังอามาพันเตปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาดัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาดัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานีสีเรนะสุขติงยันติสาธุสีเลนะโภคสัมปทาสาธุสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุจากนี้ขอทุกท่านกล่าวตาม From now, let's repeat after him. Namo tassa. ภะคะวะโต Bhagavato. อะระหะโต Arahato. สัมมา Samma. สัมพุทธัสสะ Sambuddhassa. นะโมตัสสะ Namo tassa. ภะคะวะโต Bhagavato. อะระหะโต Arahato. สัมมา Samma. สัมพุทธัสสะ Sambuddhassa. นะโมตัสสะ Namo tassa. ภะคะวะโต Bhagavato. อะระหะโต Arahato. สัมมา Samma. สัมพุทธัสสะ Sambuddhassa.
อิมังพันเต อิมังพันเต สัปปริวารัง สัปปริวารัง กัทินะจิวระทุสัง กัทินะจิวราทุสัง สังคสะ สังคสะ โอโนชยามะ โอโนชยา สาม ะ ธุโนพันเต สาธุโนพันเต สังโฆ สังโฆ อิมัง อิมัง สัปปริวารัง สัปปริวารัง กัทินะทุสัง กัทินะทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคันหาตุ ปฏิฆะเหตวาจา ปฏิฆะเหทวาจะ อิมินาทุเสนะ อิมินาทุเสนะ กัทินัง กทินัง อัฏฐรตุ อัฏฐารัตตุ อัมหากัง อัมหากัง ทีครัตตัง ทีคารัตตัง หิตายะ หิตายะ สุขายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพ To เจ้า all ทั้งห monks ลาย we all ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร would like to make the robe offering กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ and other แด่พระสงฆ์ necessities to the ขอ monks. พระสงฆ์โปรดรับ Please accept our ผ้า offering, กฐินและของบริวารเหล่านี้ the Kaṭhina robe and the necessities. เมื่อรับแล้ว After you โปรด accept กางก them, ฐินด้วยผ้านี้ please เพื่อประโยชน์ accept themและความ to สุข use แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัว for our merit, for our ตรา happiness บสิ้นกาลนานเทิน forever. And now they are making the Kaṭhina robe offering to the monastery. That is the Kaṭhina robe, followed by the necessities.อิดาเนโคพันเตอิมังสปะวิวารังคทินาดุสังสังคสะกินัทธาลาละหากาเลเยวาอุปันนังอิทิเสจากาเลวังมเตนาดุเสนานัทธาโลวัสังวุฒนังภิกขุนังภควตานุญญาโตเยนาอากังคัมนาสาสังคสะปัญจกัปปิสันติอนามันตาจาโลอสมาดานาจาโลคณโภชนังยาวาดัฏฐาจิวังโยจตัฏฐาจิรุปโดโซเนสังภวิสติจาตุสุปิเหมันติเกสุมาเสสุจิวรากาโลมหันติกโตภวิสติอีดานิปานาสังโฆอากังคตินุโคขินัทธารังอุดาหุนากังคติโสโคปนะพันเตกทินัทธาโรภควตาปุคลสะอัฏฐาราวาเสเนวาอนุญญโตนัญญตระปุคลสะอัฏฐาราอัตตังโหติกทินันติหิวุตังภควตานาสังโฆวาคโนวากทินังอัทรติสังฆาสาจคณสาจสามัคคียาปุคลเสวาอัฏฐารา
สังฆสปิคณสปิตัสเสวะปุคลสปิอัตตังโหติกัทินังอิดานิกสิมังกัทินาดุสังดัสสามะกัทินังอัทริตุงโยชินนะจิวโรวาดุพลาจิวโรวาโยวาปนะอุสหิสติอัจเชวะจิวรกัมมังนิทาเปตวาสัพพวิธนังอปริหาเปตวากทินังอัทริตุงสมัทโธภวิสติอิทาอัมเหสุอายัสสมากิติยาโนสับบามหันลโกพหุสุตโตธรรมทโรวินยทโรสัพพรหมจารีนังสัญญาสโกสมาดาปโกสมุเตชโกสัมปหังปโกบหุนังอาจาริโยหุตวาโอวาทโกอนุสาสโกสามัทโธจะตังวิทยากัมมังอวิโกเปตวากทินังอัฏฐาริตุงมัญญามหาเมวังสัพโบยังสังโฆอิมังสัปปะริวารังกทินาดุสังอายสมะโตกิติยานัสสาดาตุกาโมตัสมิงกทินังอัฏฐารันเตสัพโบยังสังโฆสัมมาเดวานุโมดิสติอายสมะโตกิติยานัสเสวาอิมังสัปปะริวารังกทินาดุสังดาตุงรุจติวาโนวาสัพพสิมัสสะสังคัสสะยะดียสมโตกิติยานัสสะอิมังสัพปะริวารังกทินาดุสังดาตุงสัพพสิมัสสะสังคัสสะรุจติสาธุพันเตสังโฆอิมังกทินาดุสัพปะริวารภูตังติจีวรังวสาวสิกทิติกายะอาคาหิตวาอายสมโตกิติยานัสเสวะอิมินาปโรกเนนาดดาตุกัทินาดุสังปนาปโรกเนนาดิยามานัมปีนรุหติตัสมาตังอิดานิยติดุติเยนะกัมเมนะกุเปนะทานาระเหนะอายสมโตกิติยานัสสะเดมาติกัมมัสนิทานังกโรตุเสร็จแล้ว This conclude the ceremony. เดี๋ยวหลวงพ่อก็อนุโมทนากับทุกคนนะ หลวงพ่ออนุโมทนา with พว everyone. กเราเข้ามาที่นี่มาทำบุญ All of you come here to make merit. จุดที่แปลกกว่าที่เคยเห็นที่อื่นนะเขาจะเอะอะโวยวายนะ What หลวงพ่อ noticed is ส that งรวม everyone is peaceful, quiet, beautiful. จำความรู้สึกตรงนี้ไว้ Remember this feeling บ่อยๆนะกลับ and บ้านไปแล้ว think of นึ it กถึง often. บรรยากาศ As you go สงบ home, สงัดนึกถึงแล้ว remember จะ the รู้ feeling. ทุกครั้งที่เรานึกถึงการมาทำบุญนะเราก็จะได้บุญทุกครั้งไป Think of these ไม่ได้ merits ทำ often. ครั้งหนึ่งแล้ว And ก็ every ทำครั้ time ง you เดียว think ก็ of จบ this, นะทุกครั้ง and ที่เรา then ระ the, ลึกถึง you ส will ภาวะ accumulate ที่ merit เกิด every มา time แล้ว you เรา think ได้ of มาทำ this บุญนะบุญจะตกมา ceremony. ทุกครั้งที่นึกถึง Every time you นี่ think ต้อง of รู้จัก the นะ things การ that you ทำบุญ have นี่ต้อง done, ฉลาด the นะ merit arise. ลง This ทุน is a wise อย่างนี้ way นะได้ผล to มาก accumulate มีอา merits. นิสงส์มาก เดี๋ยวงานต่อไปนะพระก็จะไปกลางกฐินกันที่โบสถ์ Next, โบสถ์มันเล็กนะ the next พระเข้า step ไปก็จะ that เต็มโบสถ์ละ the monks เดิน are อยู่ going to ข้างนอก take the นะ robe to the ไป Sima อ Hall ยู่ข้างล่างแหละ and accept the ก็ robe ที่ขึ้นไป together. ที่ระเบียงก็ทีมเจ้าภาพแล้วก็ In this shrine ผู้ is ช่วย the สงฆ์แล้วก็ space ที is ม too งาน small. ที่ช่วยกันก็ไปนั่งบนระเบียงโบสถ์ได้ You can ก็เชิญ all ให้พ follow ร to the Sima Hall, and next the monk will bless ยะถา us. วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปปาจันโทปนาราโสยถา
มานิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสนิจจังมุทาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังกาเรทะทันติสัพพัญญาวะทันยุวิตามัชฌรากาเรนะทินนังอริเยสุโอชุภูเตสุตาทิสุวิปัสสนามนาตัสสะวิปุลาโหติดักขินาเยตถาอนุโมดันติเวยาวัจจังกโรติวานาเตนาดักขินาโอนาเตปิปุญญสัพพะคิโนตัสมาทะเทอปฏิวานะจิตโตยะถาทินนังมหาภลังปุญญานิปะละโลกัสสมิงปาทิทาโหนติปานินันติสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธัมมาขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตดุลนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธานวัฏโกสิริวัฏโกยะสวัฏโกภาลวัฏโกวันนาวัฏโกสุขวัฏโกโอตุสัพพดาดุขโรคพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชัยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังภาลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจะยสวะสัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภาวันตุเต อ
these